Anicabange nje if bekuthiwa emhlabeni azikho ingubo zokugqoka, sihamba nqunu sonke. Hawu webabo, nangu umuntu bo. Oh, wake wasibosha u-Adam no-Eva kube sinqunu nje kumanje. Oh, hawu ngeke. Hawu, kodwa bese bayini kodwa Shembe uNkulunkulu wami. Kanjani manje? Uthi uyangena etekisini bafike behleke bonke. Abanye ngaba bayabazi umuntu wesifazane. What do you mean by that? Ayekho umuntu ongangena esilingweni esibona. Hey, kahle bo, hey. Ngabe kukhona opitshana nocikicane nje. Uthi afike eklinikhi uze nje inesi liyavuka kodwa bhuti mali ingaka ampo kungaka khona sampona amanqanti inqantisana. I told you. No one here is safe. Dango. Ivale mfana.